Kia là Nam chào cái bố bác vơ, chào cái bà mẹ vơ hả? Mà đấy, tón rươn thầy rươn thánh mà do lệ cái đằng này là báo cáo mà. Đấy, rươn Hoàng Đức Đặng đó đấy, tón thầy mà đấy, giải thao giải hạn với ông bà xong là cắp Hoàng Đức Đặng như là đấy, chả nhà Long Bình, chả Hoàng Thuyền, xong đấy tón vía, cắp cầu lộc cầu tài. Mé lùa Hoàng Đức Đặng như là đấy, chả hai bà Thinh nhà Long Bình, khóa vía, giải thao giải hạn cầu lộc cầu tài, mình xong cắp cầu lúc dài. Lúc dài Hoàng Đức Quang ấy, là đấy cắp đào hoa, cắp duyên âm, xe duyên trần, cầu lộc cầu tài, chả cầu đao đi, xong là cắp chả học trò, xong là quét vườn, xong cắp ăn lọc mạch, như Hoàng Đức Đặng đó. Hát tiểu lệ là hát đại lệ? Hát đại lệ. Đại lệ chính là hứ ăn hứ? Chính là hứ cho lúc cắp học trò ấy. Chứ hát chính hứ ỏn này luôn này. Ăn long mạch là ăn theo pi của gần hứ? Ăn long mạch là theo pi của Hoàng Đức Đặng ấy. Ông vàng mình khiến rằng. Có sao hát ông vàng này. Chu ca lưng ca chân ca sỏi biểu ký sỏi theo ngân. Bióc sân quan tăng từng phê à ngân nhiều tan chang à làn quan khai sân bên lòng thờ bé quan. Khai cương à bên nào quang nam pek vi pek vi cân sơn bióc mu và pek quang cân sơn nhà mu cung pek lùng pai pay leo lek lùng pek sư nam bằng. Pek lùng cương ảo quang nam ôn ôn chính pên ôn khai thư mây quê pên quê thư lại phải điêu chăm tính ba câu qua cha nam cương. Phần na phủ chăm na pia sa kin khảu văn sai khảu lung năm. Cưng a kin pia văn sai pia lung năm sai khảu lung năm pin nhưng ba. Sai pia lung na pin sưng bióc pin sưng chang a pin bióc phu cha pin sưng chang pin pha phu phép. Sao kinh tâm nu thép thôi thờ vì lung lo đu chơ cương thùng. Sao tưởng bố lót lang phi phàn từng ai bố mi lô tam tim. Ngài tin na bố mi lô tam pinh sa vàng bố mi pinh chang đin xe mi tam pinh bên nao hương. Tam tin na bên chang kiều chang kinh sân cha vai bên thùng. Bên sao quái a đuôi nam ban sao quang a đuôi mốc ba cài nhà kinh sao tam. Ba qua nai nhà sanh cha con nam sao phi ba ca lùng sao phi cương nam. Ba qua na lùng sao tang cương mon sao pê sam văn chính đầy tưng a sao pê chân văn chính đầy thuột chính bên nam sanh thôi sao tang. Bà ơi, mi món năm mà sung bàn mi. Mà sung không? Ba qua nai nhà sanh cha con nam sao phi ba ca sao đầy a vi lê an. Ba quan sao đầy tang lê sa sao pê sam văn chính đầy tưng chân ta văn chính đầy thuột. Chính bên nam sanh thôi sao tang chính bên nam sanh tảo hào quang con nam siêu mà. Ba ca sao câu ma thiên luông. Ba qua nao a sao pê khâu lung trên tay ba ca sao đầy vi đao sao pê a đầy vi lê bên. Con nam sao đầy tang lê sa lung nam soi sa. liệt, nẳng a nẳng khuôn dăm pêng mả, nẳng a nẳng khuôn dăm soi ta mưa bác ca mi pang. Soi dương mưa a bên đau a nhà quan ti mi lê, lê giải sau a pang giải hạn. Thâu ốc ô hoang trà ép nang đảy pên sâm pi liền quân. Mê ô ca ô chân trà nang đang a đảy ép nang đang nghẹt sổ đảy chân sâm a quân liền pi. Lung a ba ho hoang cha, si nang đảy 51 pi liền quân, lung liu ho phạm cha đảy 51 quân liền pi. Pao minh thêm pao hô a, lan bao ho hoang cha ép nang đang nghẹt sổ đảy 27 pi liền quân. U nảy mưa bác ca ti sai sao, pang nảy mưa nhà quan pê giải hạn. Mưa ang lưng a, mưa sai an châu an. Pang nảy mà giải sao ti châu phung a, câu lộc thêm câu tài, trải pê cô lai lai. Trải a quan sương, trải kim sương a ngọ quỷ bác ca, trải pê quân cu bác vàng. Si ki va ma lung bác đang, pia long đỉnh pet pai, pia lươn vua lươn vàng a lươn vua cha nhà vua tướng. U nảy a pia hòm trò, sam hòm xe ca pet hòm thơ, păng thơ xe cơ lan sam. Păng thơ kinh a ơ lan biok, bác ca trải đảy nàn ti viên, bác quan trải đảy sao lê sa. Lung a nam nhăng chiến ca lai tung. Còn nam ma nhăng soi dưng lai tam soi ta, phần tay kê ô mưng cha lộc cha phá kiu phần cha. Tai quan lâu tăng ma tảo phung cô lô thiên chương soi ta mua a bác ca ti a mi pang. Soi dương bên nhà quan mi lê lê nảy lê a reng ốc tâm đê ma lục lan sa đê tưng. Câu năm su tớ ti bô peng ngân sen su chang luông bô ti bác xe ngắm đê mưa bắn tê. Bác thơ kinh đê a văn trong kinh a nhi ngột văn a nhi nhi lung en mi pang con nam mi lê. Lê nảy lê giải sao pang trải hạn cu trải hạn ti châu an. Pang nảy mưa giải sao a ti châu phung câu lộc thêm câu tài. Au chèn ma múc tặng bê. Au chèn ma múc nặng bê. Chèn nưng au khẩn song công bê, chèn nưng khẩn song then bê. Lung a nam nhăng chiến ta lai tu, con nam nhăng soi dưng lai tam. Soi ta khẩn thầy kê hô a sẵn cha, hô luân cha, chu cha, nguyện cha. Thiên a sinh a thiên bảo pháp dèng, sinh phây a sinh ly sinh sang cô tam phung chính trung vân. Soi ta khâu trong tham vì châu pháp, bếp cầu vì trò tay. Lung nam soi ta mưa bác ca ti mi pang, soi dưng bên nhà quan mi lê. Lê giải sao a pang giải hạn, trải pê lung lươn cha tăng a theng cầu. Trải pê a lung làng cha chung a theng ốc bác ca, trải pê tăng lung a tăng lan. Bác quan a trải pê tăng nam tăng nữ bác ca, mi hạn trải lung ai đuôi pia. Nhà quan a mi sao trải lung văng đuôi năm. Bác ca giải pê tam chương ti, bác quan a giải pê thi chương quê, quân bô ao bác ca lung bay. Bươn bô đảy nhà trải lung ai, ai bươn trải pay quê, may bươn đảy ma ư ao, bươn mạc ma thâng. Lung a nam ma bác ca ti trải đảy ăn ti bi ăn nhà quan trải đảy sao lê sa. Lung a nam nhăng chiến ta lai tu, con nam nhăng soi dưng lai tam. Soi ta khẩn thầy kê ao vì cha, lông ông kê tông chữ mi an phủ tài huông. Tông pên pek triệt tai uông, lăn khinh pha căn tăng tao linh uông sai kê kỳ sung kỳ quang vi sinh tông. Pha ba sung pháp sung, pha phung vi minh chân vi sinh sung, sinh pang phung thông pháp si pháp sinh. Trên công, linh vi sinh ly vi tơ siên vi tình phương song sam vi châu pháp. Pep câu vi châu sai lung nản soi sa bưa ba ca ti mi pang. Soi dương bên nhà quan ti mi lê lê nai lê, giải sao pang nai ma giải. Thao óc ho hoàng cha em na nang đảy pên sâm pi liên quân. Mê óc ổ chân cha em nang đang em sổ đảy, chân sâm hà bùm liên pi. Lung ba ho hoàng cha si nang đảy 51 pi liên quân. Lung liu ho phạm cha nhi nang đang nhi sổ đảy 51 quâm liên pi. Lan bao đảy 29 pi liên quân cô nai bưa ba ca ti giải sao. Pang nai mưa nhà quan ti pay giải hạn. Bưng lưng mưa giải hạn châu an. Pang nai ma giải sao ti châu phung, câu lông thêm câu tai. Chai lao pê cô lai lai, ba ca chai quan sương, chai kim sương ngọ quỷ, cai quân cú bác vam. Si ki vam ma lông bác đang, pia long đinh pê pải, pia hao lươn vua, lươn vam. Pia hao lươn vua cha, nhà vua tướng cú nai ma pia lươn mê sinh, păng công sinh mê bù. Lai lung đảy kin bồ lâm vi, lai con phú quý bồ lâm công. Bồ lâm vi mê piông, bồ lâm công mê óc, pia học trò lan sam, păng sơ kinh lung bao. Pia học trò sam hôm xe cá pép hôm sơ. Păng sơ xe lan sam, păng sơ kinh lan bió ca, cái pê khai làng mường bân, chai đào hoa lung bao. Pia câu đào đi sa văn, đào đi păn song ăn, sa văn păn song tôi. Ti sa mi đào mắc chung săn, dường quan mi đào diên chung y, u đăm tôi u bước say kịt. U đăm ma tôi u khao say du lung nam nhang chiên ta lai tu. Ôi dồi, bắt cá này luôn à? Bắt cá cảnh làm luôn à? Lung nam nhang chiên ta lai tu, con nam nhang soi dương lai ta, soi ta khăn say kê hao ngô cha nọng cha. Cung mi ô, chổ mi say, say pha ba chổ say thiên, say mô chổ say tảo, ma tảo phúc mô lô thiên chương. Say kê tưa dùng tưa kim tảo nê, dê sưng ngơi sang sưng. Thân tai quan lâu tẳng, ma tảo phung pô lô thiên chương, lung nam soi sa mưa ba ca ti mi pang. Soi dương mưa nhà quan mi lê, lê nai lê giải sao, pang nai ma giải hạn. Lương lưng mưa giải hạn châu an, pang nai ma giải sao ti châu phung. Câu lông thêm câu tai, châu sen thêm châu giải, châu an thêm châu phung. Châu chang lươn ho, hoàng cha minh pè ca chang lươn cha chek đảy minh an. Lung nam nhang chiên sa lai tu, con nam nhang soi dương lai tam, soi sa khăn say kê hôm cha dương cha. Sam ma cha, pôn cha la cha, dì cha lâm cha lương cha, say kê sam cha tỉ pô sâu. Pôn thiên tang lung lô, say kê sâm si tỉ pô viên, an ma lăn cái yêu ma cha, hai cha đang chung thê. Tam cha đang chung thê, song cái chon nét cái ti soi dương, song cùm chon nét cùm soi sa. Soi sa mưa ba ca mi pang, soi dương như mưa nhà quan mi lê. Lê nai lê seng óc thăm đẻ ma, lai lai lục lai lan sa đảy tứn. Pô năm dú tơ ti bô peng, ngân sen dú chang lươn bó thiết, pác sek năm đảy mư văn đảy. Pác thơ kinh đảy văn rôm rinh, nhi ngột văn nhi nhi lông ngăn mi pang con nang mi lê. Lê giải sao pang giải hàn, chai pay lung lươn cha tang a teng tô. Chai pay a lung lăng cha chung teng ôp ba ca, chai tăng lung tăng lan, ba quan chai pay tăng nam tăng nư. Ba ca mi hàn a sai lung hai đôi pia, nhà quan mi sao chai lung văng đôi năm. Chai a pay tham chưng ti, ba quan chai pay thi chưng quê, quăng bô ao ba ca lung bay. Bươn bố đảy nhà sai lung hai, hai bươn sai pay quê, mày bươn đảy mà hư a hôn bươn mạc mà thân. Ba ca chai đảy nan lê biên, nhà quan chai đảy sao lê sa. Lung a nam nhằng chiên sa lai tu. Con nam nhằng soi sương lai tam soi sa, thân sai kê hôm cha, ô a cha, kê cha lê cha. Ô a phung cha, tu tam vân vân na mường vân quan thái thi. Lung nam mau mưa lung sân thọ soi sa, lung sân thọ ti, bay này mưa qua tam thọ cung. Sâm ma si mưa ti cung lai keo kong tân văn bình sa pong cung. Sâm si ti phai kai a na phước tân văn bình sa pong cung. Lung a nam mau thô ki a khay bình, con nam mau thô cung pay khay ma. Thô ki ma sung khay ki pa, thô cung ma a khay ki sien. Khay ma a kai pang, khay tương lung tơng kiên na kai ku, lung nam mau ba ca lai tu ba quan lai tam. Lung a nam mau khay kê sâm si ti sang sưng a dê trên nơi năng trên. Nghiêng nghiêng à, câu xong là coi này tức lòng này. Phung tai quan lô tăng ma tảo phung pô lô thiên chương, lung nam mau ba ca khay bình, con nam mau nhà quan khay ma. Ba ca ma sung a khay ki pak, ba ca ma a khay ki sien, khay ma a khay pang. Khay a tương lung tương kiên kai ku, lung nam mau ba ca lai tu ba quan lai tam. Lung nam mau khay kê ô mung cha ô lộc cha a phao kịch tăng cha. Tăng tai quan lô tăng ma tảo phung pô lô thiên chương, lung nam mau ba ca ti khay bình. Con na nam mau nhà quan khay ma, ba ca ma sung khay ki pak, ba ca ma a khay ki sien, khay ma a khay pang. Khay tương lung tương kiên kai ku, lung nam mau ba ca lai tu ba quan lai tam. Lung a nam mau khay kê, sâm cha luận cha chu cha nguyên cha, thiên sinh thiên pao. Ba ba seng sing pay sing li, si sang cô tham phung sing chung vân, trong tham vì châu pháp. Pet cô vì châu khay, lung a nam mau ba ca ti khay bình, con nam mau nhà quan khay ma. Ba ca ma sung a khay ki pak, ba quan ma a khay ki sien, khay ma a khay pang. Khay ao tương lung tương kiên kai ku, lung nam mau ba ca lai tu ba quan lai tam. Lung nam ma ao khay kê ô a vì cha ao lộc ông kê mi an phủ tai hung. Tung thiên pet thiệt tai hung ăn kinh pha căn tăng tảo linh huông khay kê ki sung ki quang vi sinh thông. Pha ba sung pha sung pha phung a vi minh chân a vi sinh sung sinh pang phung a thông pháp chi pháp linh. Trên cung a linh vi sinh ly vi tơ diện vi tinh phương trong trạm vi châu pha ba pet cô vi châu khay. Lung a nam mau ba ca ti khay bình. khay ꞌmá cai pang khay tưng lung tưng kin cai cu lung năm au ba cả lai tu con năm au ba quan lai tam. Lung năm au say kê ô ngô cha ô nong cha cung đi ô chô lươn chô pháp đi say. Say pháp chô say thiện say mô a chô say tảo ma tảo phung pô lô thiên chương say kê tựa sung a tựa kim tao nê. Dê sưng ơi sang sưng thân tai quan lô tăng ma tảo phung pô lô thiên chương. Lung năm au ba cả đi khay binh con năm au ba quan khay ma. Ba cả ma sung khay ki pa ba quan ma khay ki xiên. Khay ma cai pang khay tưng lung tưng kin cai cu lung năm au ba cả lai tu con năm au ba quan lai tam. Lung năm au say kê au au cha au sưng cha nguyện cha sắm cha. Bôn na cha la cha a si cha lum cha lương cha say kê sam cha tỉ pô sâu. Cung thiên tang lung lỏ say kê sum si tỉ pô phiên an ma lăn khay ô ma cha. Ai cha đang chứng khê, tam cha đang chung khê, song cai chon nếp cai a khay binh. Song công ma chon nếp công khay ma, ba quan ma sung khay ki pap, ba ca ma ca khay ki xiên, khay ma a khay pap. Khay au tưng lung tưng kin cai cu lung năm au ba cả lai tu con năm au ba quan lai tam. Lung năm au say kê au au cha au a cha. Ê cha lẻ cha au phung cha tu tam vân vân mường bân quan tai ti. Lung năm au ba cả khay binh con năm au ba quan ti khay ma. Ba cả ma sung a khay ki pap, ba quan ma a khay ki xiên. Bà ơi, nó cách mì gấu vàng. Gấu vàng na mì. Lung năm au ba cả khay binh, con năm au ba quan khay ma, ba cả ma sung khay ki pap, ba quan ma a khay ki xiên. Khay ma cai pang khay tưng lung tưng kin cai cu lung năm au ba cả lai tu con năm au ba quan lai tam. Lung năm au say kê a tu tam tưng quan. Con năm au tu nhà tưng cả tưng bân quan a tưng phép tu lăm quan tu mốc. Lung năm au tưng cả ti khay binh. Con năm au a tưng quan ti pay khay ma tưng cả khay ma bô khay đai. Tưng quan a khay binh a bô khay báu lung năm mi ngân say qua ông bông vàng. Qua ông a mi kim ngân ti qua au băn phân ma dâng tam xiên say băn phân ma chang au xiên chương. Xiên au ba cả mọi sưng xiên ba quan mọi vị na pỉ thêm ma na nong pháp ê a chang lâu. Na lung a thêm na lan bên ba quan chang a. Chứng nhân na này giao tòn ma pia tòn tân na lưng ơi lung năm au tòn lô chu bô đai. Tòn tảng quan na bô pau lung năm mi ngân say qua ông. Bông vàng thêm. Qua ông a mi kim ngân ti qua au. Pay ma vớ bà này. Song nong cầm điêu thuốc đòn quan, cùng cưng cầm điêu ra đòn tà. Khai